الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал хилда шоана, хьамсара мехкахой. Лакха волча АллахӀа ший халкъа тӀехьа ший боккха болаш болча къахетам, ший боккха болаш бола къахетам лакха волча АллахӀа ший халкъа тӀехьа гучабаьккхаб-кх. Лакха волча АллахӀа ший халкъа тӀехьа гучабаьккха болаш бола къахетам Мухьаммад пайхамар ва-кх из, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча АллахӀа Ӏаламан гучадаьккха дола нур да-кх из. Вайна ламаз хьакхаларах тара, марха а вайна тӀехьа хьакхаларах тара, иштта а вайна тӀехьа хиланза баргбоацаш болча белхаех болх ба-кх вай пайхамар Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, из вовза а, цун никъ Ӏомабар а, цун наькъаца даха хьажар а. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лакха волча АллахӀа укх халкъа, ший кхелла долаш долча халкъа юкъера эггара а сий долаш дола дегӀ да-кх из халкъа тӀехьа гучадаьккха долаш дола. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «أنا أكرم الأولين والآخرين على ربي». Сай Далла гарга эггара сий долаш вар ва-кх со хьалха дӀабахачар а, тӀехьа тӀабоагӀа болчарна юкъера. «ولا فخر», цунца доккхал дар а, курал яр а яц са. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший дай бувцаш, ший хьаваьнна моттиг ювцаш, белгалдеш йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وعن واثلة بن أسقع رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хезар сона оалаш: «إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل». ИсмаӀал пайхамар, عليه السلام, цун тӀехьенах Дала Кинанат хержар хьона, «واصطفى قريشا من كنانة», Кинанатах Къурайш хержар хьона Дала. «واصطفى من قريش بني هاشم», Хьашим дезал хержар хьона Дала цу къурайшех. «واصطفاني من بني هاشم», Хьашим дезалах ше хержар хьона, йоах, Дала. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, шийна куц деш, белгалдеш йоах-кх. عن أبي هريرة дийцад-кх, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хилар, قال, аьннад: «مثلي ومثل الأنبياء», са куци, хьалха, сол хьалха баьхка бола пайхамарий куци, царна юкъе болаш бола къоастам, царна юкъе долаш дола куц малагӀа да аьлча: «كمثل رجل بنى بنيانا», гӀишло йийгӀа волаш волча къонахчун куцах тара да хьона, «فأحسنه», из гӀишло цо хоза яь, «وأجمله», из гӀишло цо тоаяь, «إلا موضع لبنة من زاوية من زواياه». Цу гӀишлон биъ са юкъера цхьа са цо бита-бита, цу сен кирпишка Ӏо ца юлаш. «فجعل الناس», тӀаккха нах ха а хинна, «يطوفون به», цу гӀишлон го боахаш, «ويعجبون له», цу гӀишлон тамаш еш, сол из хоза йолаш, сол из нурегӀа йолаш. «ويقولون», цу наха яхаш: «هلا وضعت هذه اللبنة», иззал хоза яь, тоаяь йолаш йолча укх гӀишлон, укх сен тӀа е кирпишка Ӏойиллача, кхы а хоза хургьяр-кх ер, кхы а нурегӀа хургьяр-кх ер, аьнна. ТӀаккха пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين». Со цу кирпишкех тара ва со. Со тӀеххьара а мухӀар тоадеш венаш вола пайхамар ва со. ТӀаккха укх хьадиса маӀан доашаш болча Ӏаламнаха йоах-кх: вай пайхамарга Ӏа мел кхоаччалца, Вай пайхамарга Ӏокхаччалца хьабаьхка болаш бола пайхамараш е дин хоза деш, тоадеш хьабаьхкаб, амма вай пайхамар цун заман чухь из дин, шийга хьакхаьча долаш дола дин, из кхы а хоза даь, из кхы а тоадаь, из дин хьалдизад ше. Вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун вахара наькъаш, цо ший дунен чухь деш хинна долаш дола Ӏибадат, цу адамаца деш хинна долаш дола къамаьл, цо леладаь гӀулакх, цо Къуръан дешар, хьакъ да-кх вайна тӀехь из довзар а, из дешар а, из дӀаӀомадар а. Цунна яхача, цунга хьежжа дуне къематди вай беркате хургдолаш, дуне къематди вай декъала хургдолаш. Даьла Элчан Ӏибадат мишта хиннад аьлча, وعن أبي هريرة да-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хезар сона оалаш: والله, Даьлах дув ма буъ аз, إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. Даьлах дув ма буъ ше, хӀара ден 70-нел сов Даьлагара гешт дар ма дех аз, цу Даьлага тоба ма ду аз, аьнна. Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лакха хинна волча АллахӀо масса долаш долча хӀамах лораваь хиннав из. Къа мел долаш долча хӀамах Дала лораваь хиннав-кх вай Элча. Амма Дала шийна даьш долча дикан духьал цу Далла хам беш, цу Далла шукр деш, лакха хинна волча АллахӀагара гешт дар дехаш, цунга тоба деш хиннав-кх Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун сибат, цун дегӀа оамал мишта хиннай, жайно дувц-кх. وعن جابر, дийцад-кх, بن سمرة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар хьона, قد شمت مقدم رأسه ولحيته. Цун мож дӀайолалуча меттера, цун кертара мос дӀайолаеннача меттера кӀеззига мос кӀайенна, мож кӀайенна вар хьона из. وكان إذا ادهن لم يتبين. Даьла Элчано даьтта хьакха мож а, мос цо тоаеча, из кӀайенна йола мос гуш яцар хьона цун. وإذا شعث رأسه تبين. Нагахь цун иштта мос кийгенна хилча, мож кийгенна цун хилча, цу хана хоалуш яр хьона из. وكان كثير شعر اللحية, цу Даьла Элчан можа тӀара мос дукха яр хьона из. ТӀаккха кустаьчул тӀехьагӀа, فقال رجل, къонахчо аьлар-кх: وجهه مثل السيف, малха духьал тур хьаарадаьккхача, из тур летадаларах тарра хиннай-кх цун юхь, аьнна. قال, аьлар цо: لا, хиннаяц. بل كان مثل الشمس والقمر, малхи а бетти летадаларах тарра хиннай цун юхь, аьнна. وكان مستديرا, герга юхь йолаш вар из. ورأيت خاتم عند كتفه مثل بيضة الحمامة, кхокхий фуӀах боарамал тарра шин пӀандара юкъе пайхамар из хилар мухӀар тоӀадаь вар хьона из, шийна белгало йолаш вар хьона из. يشبه جسده, цу шин пӀандара цун юкъе хинна дола из пайхамар хилар мухӀар цу дегӀа цӀокан таро еш дар хьона из. Ӏаламнаха йоах, из беттал а, малхал а, кхы цул тӀехьа хӀамаца адамий куц де йиш яларе, кхы цул тӀехьа адама хӀама довзаш даларе, цу беттал а, малхал тӀехьа долаш долча хӀамаца а цу Даьла Элчан куц дергдар хьона цар, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, цо деш дола къамаьл мишта хиннад нахаца. عن عائشة дувц-кх, رضي الله تعالى عنها, Даьла раьза хилва цунна. Ӏайшата йоах: ما كان رسول الله, Даьла Элча вацар-кх хьона, يسرد كسردكم هذا, хӀанз оаш къамаьл дувцача тайпа, хӀанз оаш къамаьл дувцарах бесса, цу тайпа къамаьл долаш вацар Даьла Элча. ولكنه كان يتكلم بكلام بين فصل, Даьла Элчан къамаьл къегга, белгала долаш, хӀара дош къаьста долаш дар хьона цун. يحفظه من جلس إليه, цу Даьла Элчан къамаьлага ладувгӀа Ӏохайнаш волаш вола саг, из къамаьл атта хулаш, кхетаде атта долаш, дӀалаца атта долаш хулар хьона. Ан Анас бин Маликах дувц-кх, Даьла раьза хилва цунна, قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар хьона, يعيد الكلمة ثلاثا, цо къамаьл деш хана, цу ший къамаьлагахь дешаш кхозза-кхозза кердадоаккхаш вар хьона из. لتعقل عنه, из къамаьл, из дешаш ладувгӀаш болча наха цунга из дӀаховзаргдолаш, дӀакхетаргдолаш. ТӀаккха цу ший дешаш кхозза-кхозза кердадаккхар маца хиннад цу Даьла Элчан? Цхьа дуккха нах гулбеннача метте хилча, е цхьа шерача метте, дукха адам долча метте, цо къамаьл деш хана, е геттара, дий хьона, цо цхьа амар деш болаш болча, шога болаш болча белхагахь цо къамаьл деш хана, ший къамаьлагахь иштта цхьадола дешаш кхозза-кхозза кердадоаккхаш дар хьона цо, хозаш болчарна дӀахозаргдолаш, из цар дӀакхетаргдолаш. عن الحسن بن علي, Даьла раьза хилва цу шиннена, Ӏаьла воӀ Хьасанах дувц-кх. قال, аьлар цо: سألت خالي, сай наьна-вешийга хаьттар аз. وكان, из вар-кх, وصافا, Элчан геттара куц деш вар из. فقلت, аьлар цо. فقلت, аз аьлар: صف لي, сона куц де, منطق رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан къамаьла куц де сона, аьнна. قال, аьлар цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар хьона, متواسل الأحزان, даиман шийгахь гӀайгӀа йолаш вар хьона из, гӀайгӀа чакхйоалаш вацар хьона из. دائم الفكرة, уйла яр даим уйла еш вар хьона из. ليست له راحة, паргӀата ваьнна вацар хьона из, дег паргӀато йолаш вацар хьона из. Элча, صلى الله عليه وسلم, цо гӀайгӀа яр, даиман из уйла еш хилар а, из гӀайгӀане хилар а, укх дунен хӀамаца из сакъердалуш воацар да-кх. Лакха волча АллахӀо ший пайхамар ваь укх дунен чу вайтарца, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ший уммата шафаӀат дар шийна дагадоалар бахьан долаш, ший уммат из даим дагадоалаш хилар бахьан долаш, гӀайгӀа хиннай-кх Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم. طويل السكت, къамаьл дувцача хана, ший къамаьлагахь сецаш вар хьона Даьла Элча, тем беш вар хьона из. لا يتكلم في غير حاجة, цхьа хьашт доацача метте къамаьл дувцаш вацар хьона из. يفتتح الكلام ويختمه باسم الله تعالى, лакха волча Даьла цӀерца къамаьл дӀадоладора хьона цо, лакха волча Даьла цӀерца къамаьл чакхдоаккхар хьона цо. ويتكلم بجوامع الكلم, къамаьла дешаш кӀезига долаш, цу дешагахь чулоацам боккха болаш дола дешашца къамаьл деш вар хьона из. كلامه فصل, бакъдар а, харцдар а къаьгга белгалдеш хулар хьона цун къамаьл. لا فضول ولا تقصير, къамаьл деш хана цу къамаьлагахь сов дукха къамаьл деш вацар хьона из. Къамаьл кхета ца дар боарам лоаца къамаьл деш вацар хьона из. ليس بالجافي, дог къиза долаш вацар из, ولا المهين, нахаца из нах кӀезига беш, из нах ӀотоӀабеш, из нах сийсаз беш вацар хьона из. يعظم النعمة, Даьла ниӀмат доккха деш вар хьона из. وإن دق, из Даьла ниӀмат мел кӀезига дале а. لا يذم منها شيئا, цу Даьла ниӀматах хӀама, цу хӀаман яппар еш, из кӀезига деш, из мумуг деш вацар хьона из. غير أنه, из хилар мел доацар, لم يكن يذم ذواقا ولا يمدحه, дуаш дола хӀама, молаш дола хӀама, е из хестадеш вацар хьона из, е из мумуг деш вацар хьона из. ولا تغضبه الدنيا ولا ما كان لها, дунен а, цу дунен чу долаш долча хӀаман эгӀаз ухаш вацар хьона из, дуне бахьан долаш эгӀаз водаш вацар из Даьла Элча. فإذا تعدي الحق, нагахьа санна саг бакъдолаш долча хӀаман, динах долаш дола хӀама, цу динца дувзаденна долаш долча хӀаман цу доазон из дехьаваьлча, لم يقم لغضبه شيء حتى ينتصر له, эгӀазло, цун эгӀазло дӀаялацар хьона, цу адамо шийна хьакъан ду, цу Даьла Элчан эгӀазло дӀа а ялацар хьона, цу ший хьакъ, шийгара хьакъ дунен динах долаш дола хӀаман шийна зийдаь волаш вола сага, цунна гӀо даллалца а, цун хӀама юхадерзалца а, эгӀазло цхьан хӀамо хувцаш дацар хьона, дӀайоаккхаш дацар хьона Даьла Элчан эгӀазло. ولا يغضب لنفسه, ший бахьан долаш Даьла Элча эгӀазводаш вацар-кх, шийна духьал, шийна зе дар бахьан долаш наха. ولا ينتصر لها, цу шийна даьча зена гӀо дар лохаш вацар хьона из. إذا أشار أشار بكفه كلها, нагахьа санна цо сага хӀама дӀахьокхаш хилча, цо ишар деш хилча, коа еззе еррига коа дӀа а ехте, цу коанаца дий хьона ишар деш вар из. وإذا تعجب, цхьа тамашийна хӀама цунна хилча, цунна хезача, е бӀаргадайча, قلبها, ший коа кӀалтӀайоаккхаш вар хьона из. وإذا تحدث اتصل بها, кулг оамалца къамаьл дувцаш вар хьона из. وضرب براحته اليمنى بطن إبهامه اليسرى, ший аьтта оагӀорий коа аьрдача кулгий пӀелгашта ӀотӀатохаш вар хьона из. وإذا غضب أعرض وأشاح, цхьан хӀаман ше раьза воацаш хилча, ше эгӀазвахача, дӀаверзар хьона из цу хӀамах. وإذا فرح غض طرفه, цхьан хӀаман ше паргӀатваьнначул тӀехьагӀа бӀарг ӀотоӀабеш вар хьона из. جل ضحكه, цун дукхагӀа дола велавалар Элчан, التبسم, велакъажар дар хьона цун. يفتر, велалора хьона из, عن مثل حب الغمام, сигаленашкахь йолаш йола моарх лепа еларах тара велавалар долаш вар хьона из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, цун Ӏибадат дар мишта хиннад, цун ламазгахь ура латтар мишта хиннад, цун ламаз дар мишта хиннад. عن المغيرة بن شعبة дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьнна: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано ламаз дора хьона, حتى انفتخت قدماه, цун ши кулги, шин коги наст есталца. فقيل له, тӀаккха цунга аьлар: أتتكلف هذا؟ Е ши ког, цу шин коги наст есталца ламаза ура латтар тӀаийца ва хьо хьайна из, аьнна. وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Лакха волча АллахӀа хьалха дӀа мел даьха, тӀехьа тӀа мел доагӀаш къиношта хьайна гешт даь ма вий хьо, аьнна. Из аьлча, Элчано аьлар-кх, صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Цу Дала сайна даьча дикан духьал хам беш волаш лай хила мегаргдий со, аьнна. Лакха волча АллахӀа цу Далла иштта из Ӏибадат дар хиннад-кх, цу Далла хам беш, цу Далла шукр деш. عن ابن عباس дийцад-кх, أنه, из хилар, أخبره, дийца, أنه, ше хилар, بات عند ميمونة وهي خالته, цун наьна-йиша яр-кх из, Ибн Ӏаббаса пайхамара сесаг хиннай-кх Маймуна яхаш, из йолча бийса йоаккхаш вар из. Цун наьна-йиша яр из. قال, аьлар цо: فاضطجعت في عرض الوسادة. Иштта керта кӀал бехкаш бола гӀайбан Ӏовижар ше. واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم في طولها, цу гӀайбал дӀахьал Даьла Элча Ӏовижар. فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано наб бер-кх, حتى إذا انتصف الليل, бийсан шин дакъах цхьа дакъа чакхдаллалца. أو قبله بقليل, е цу бийсан хьалхара дакъа чакхдалале хьалха сомаваьлар из, йоах. أو بعده بقليل, е хьалхара дакъа чакхдаьнна, шоллагӀа дакъа дӀадолалуча хана сомаваьлар из. فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча сомаваьлар. فجعل يمسح النوم عن وجهه, ший юхь тӀара наб дӀайоаккхаш хилар из. وقرأ العشر الآيات الخواتيم من سورة آل عمران, Али Ӏимран суратара тӀеххьара 10 аят дийшар цо. ثم قام إلى شن معلق فتوضأ منها. Цу заман чухь иштта Ӏоотташ ведар санна хийча долаш хӀама хиннаяц, иштта цӀоках я хийча леладеш хӀама хиннай хьалъехкаш. ТӀаккха цо хьалъуллаш йола шийна чухь хийча долаш дола хӀамаца ламаз ийцар цо, فأحسن الوضوء, ший ламаз эцар хоза дар цо. Цунгахь суннат долаш дола хӀама хьакхоачашдеш. ثم قام يصلي, ламаз де эттар из. قال عبد الله بن عباس, йоах тӀаккха: فقمت إلى جنبه, цун аьрда оагӀорахьа эттар со. فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على رأسي. Ший аьтта кулг са керта тӀа Даьла Элчано Ӏодиллар. ثم أخذ بأذني اليمنى, са аьтта оагӀорахьа лерг хьалаьцар цо, ففتلها, из лерг хьакхоссадар цо. فصلى ركعتين, тӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз дир оаха, аьнна. Цо яхар да, цун ший аьтта кулгаца цун аьтта оагӀорахьа лерг хьалаьца, аьтта оагӀорахьа ваьккхав цо из. Цул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз дир цар, ثم ركعتين، ثم ركعتين، ثم ركعتين، ثم ركعتين. Шишша ракаӀат суннат ламаз деш, ялх ламаз дир цар. قال, аьлар цо, ست مرات, ялхаза иштта шишша ракаӀат долаш ламаз дир оаха. ثم أوتر, цул тӀехьагӀа витр дир оаха. ثم اضطجع حتى جاء المؤذن, Ӏуйра ламаза юха моллал кхайкалца, азан далца юха дӀадийшар тхо, юха азан даьчул тӀехьагӀа, فقام, хьалгӀатта, فصلى ركعتين خفيفتين, дай долаш дола ши ракаӀат суннат ламаз дир оаха цу Ӏуйра ламаза хьалха. ثم خرج فصلى الصبح, цул тӀехьагӀа цӀагӀара дӀаарадаьнна, маьждиге дӀачудаха, Ӏуйра ламаз дир оаха. ТӀаккха цо вайна хьахайт, суннат ламазаш а, саго из цӀагӀа дар деза хилар а, ламазах из цӀа даьсса тосаргдоацаш. عن عائشة, дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي, пайхамар хилар, صلى الله عليه وسلم، كان إذا لم يصل بالليل, нагахьа санна бийсан хьагӀатта цо тахӀажжуд ламаз ца дича, منعه من ذلك النوم, наб ярах, цу ламаз дарах из юхакхийтта хилча. Наб яь вац из, наб ца яр бахьан долаш, из ламаз ца деш висав из. أو غلبته عيناه, е наб ярах, цун наб, дий хьона, котъяьннай цун цу бийсан. صلى من النهار 12 ركعة, 12 ракаӀат долаш дола ламаз дора цо цу дийнахьа, ший бийсан дӀатенна долаш дола тахӀажжуд ламаз дийнахьа юхадеш хиннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цун Къуръан дешар мишта хиннад, белгалду-кх. عن قتادة, дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال: قلت لأنس بن مالك, хаьттар аз: كيف كانت قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано Къуръан дешар мишта дар, аьнна. قال, аьлар цо: مدا, оаз йӀаьхача метте оаз йӀаьхаеш, цу йӀаьхайолчул боарамал цул тӀехьа ца воалаш, е, дий хьона, из йӀаьха езаш йола оаз йӀаьха ца еш Ӏеш вацар из, из йӀаьха езаш йола моттиг, оаз йӀаьха езаш йола моттиг, из оаз йӀаьха еш, иштта Къуръан дешаш вар из Даьла Элча. عن أم سلمة, дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна, قالت: كان النبي, пайхамар вар, йоах цо, صلى الله عليه وسلم, يقطع قراءته, ший Къуръан дешача хана аят аятах тедаш вар из. Аят чакхдаьлча тем беш соцаш вар из, юха керда аят дӀадоладеш вар из. يقول, оалар цо: الحمد لله رب العالمين, аьнна дешар цо. ثم يقف, соцар из, ثم يقول, оалар цо: الرحمن الرحيم, аьнна. ثم يقف, соцар из. وكان, из вар, يقرأ, деш, مالك يوم الدين, аьнна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Къуръан дешача хана аят чакхдаьлча тем беш, цхьаькха аят, цунна тӀехьа доагӀа аят дӀадоладеш, юха тем беш, иштта дешаш хиннад Даьла Элчано Къуръан, صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله بن أبي قيس, дийцад-кх, قال: سألت عائشة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва Ӏайшата, Ӏайшатага хаьттар аз, عن قراءة النبي, пайхамара Къуръан дешарах, صلى الله عليه وسلم. أكان يسر بالقراءة أم يجهر؟ Къуръан чӀоагӀа дешаш вар из, е шортига дешаш вар из, аьнна. قالت عائشة, аьлар: كل ذلك قد كان. ЧӀоагӀа дешаш вар из, шортига дешаш вар из, аьнна. قد كان ربما أسر وربما جهر. Наггахьа шортига дешаш хулар из, наггахьа чӀоагӀа дешаш хулар из. فقلت, аз аьлар тӀаккха: الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, جعل في الأمر سعة, укх бусалба динагахьа паргӀато яь волча АллахӀа хоастам ба-кх, аьнна. Иштта а Даьла Элчанах доагӀа-кх хьа, صلى الله عليه وسلم, عن يحيى بن جعد عن أم هانئ قالت: كنت أسمع قراءة النبي, пайхамара Къуръан дешаш хьахозар сона, بالليل бийсан, وأنا على عريش со метта тӀа волаш, аьнна. Ан Къаттадатах дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال: ما بعث الله نبيا, лакха волча АллахӀа пайхамар ма вайтавац, إلا حسن الوجه, юхь хоза йолаш мара, حسن الصوت, оаз хоза йолаш мара, аьнна. وكان نبيكم, шун пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вар-кх حسن الوجه, юхь хоза йолаш вар из, حسن الصوت, оаз хоза йолаш вар из. وكان لا يرجع, цо ший дийцача къамаьла юха тӀавенацар из, аьнна. Веза-Сийлахь волча Дала цу пайхамара наькъаш Ӏомаде а, из пайхамар вовза а, цу пайхамара наькъаца даха а иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.